Kawan-kawan semuanya, ini cuaca sungguh sangat ekstrim. Seperti inilah keadaannya di tempat lahan pertanian kami di lahan tumpang sari. Pohon cabai seperti ini ke bawah angin, kesapu. Ini sudah berminggu-minggu terjadi seperti ini kan kawan. Bisa dilihat seperti ini keadaannya, sehingga sungguh sangat mengkhawatirkan seperti ini. Semoga cuaca yang ekstrim ini cepat berakhir. Karena apa? Ini akan mengakibatkan munculnya berbagai macam hama penyakit, bakteri dan jamur yang akan mengakibatkan kegagalan tanaman, yang terlebih di sini di lahan tumpang sari, di mana banyak bakteri dan jamur yang tumbuh di musim-musim cuaca seperti ini, kawan-kawan. Jadi ini sungguh sangat mengkhawatirkan. Barusan saja sebelum selesai menyemprot, mencegah dari serangan itu semua, sudah diguyur hujan. Jadi kita wajib konsisten, terus-menerus mengamati, mewaspadai cuaca ini, cuaca yang sungguh sangat ekstrim seperti itu. Anginnya kan kawan, seperti itu. Jadi sungguh sangat ini datang lagi kan kawan, angin seperti itu. Seperti itu kan kawan. Cuaca ekstrim ini sungguh sangat mengkhawatirkan. Terlebih di sini di lahan yang semuanya ada di sini, pohon pisang rawan ambruk menimpa tanaman cabai kami. Itu kan kawan, bisa disaksikan